Шумбра ульть, эрзянь ломань! Ушодтано, кода свал, таргочинь кортамотнень, мон Боляень Сыресь. Вместе с аламодо весе чийнезь, Украинасо течи эшкизь шканть ве часос. Чарькодинек теде ансяк кемень минутат ютазь, секс чиезь-чиезь озынек, кортатано. Минь сёрмадынек эрзякс кортамодонть, рузокс поладомадонть. Течи ульнесь кортамот, атянь-эземень кортамот. Атянь-эземесь сась истямо мельс, кода мерсь вейке атясь, те тынк а тов, а тов, а тев а тов лиси. Неяви, тона сон истя корты, ну, а кенерят полавтомс арсеманть рузонь кельстэ эрзянь кельс, мекевлангкак. Лиси ки соды мезе. Секс атянь-эземесь сась истямо мельс, кортатано эрзякс, те таргочинь кортамотнестэ, ансяк таргонь ютазь, тозонь эряви путомс, карми путовомо рузонь субтитрат, неемга лия ломантне, ловномга, лия ломантне кунсоломга, чарькодемга сеть эрзятнеде, аволь ансяк эрзятнеде, кие а чарькоди эрзянь келентень. Мон вана ней поладса те эрзянь, поладса рузонь кельсэ ёвтаса. Здравствуйте, друзья! Я Боляень Сыресь, и начинаем наши таргочинь кортамот, воскресные разговоры. У нас сегодня прошел совет старейшин, на котором одним из вопросов было обсуждение вот этого как раз вопроса, на каком языке говорить. Мы посмотрели видео, когда перемежается это русским и эрзянским, и, как сказал один из членов старейшин, что получается ни туда, ни сюда. То есть он говорит, что я не успеваю переключать мышление с эрзянского на русский, и выходит и по-русски плохо, и по-эрзянски плохо. И поэтому совет старейшин принял такое решение, что передача будет идти таким образом. Мы говорим в воскресенье на эрзянском, а в течение недели до следующих разговоров мы выпускаем отдельно тот же самый выпуск, но с субтитрами на русском языке. Вот так будет. Поэтому сегодня мы говорим на эрзянском, но это будет с субтитрами в течение недели выдано. Мон арсян весе чарькодсть, мейсэ тевесь. Течи кортатано эрзя раськенть проблематнеде, кода минь нейдяно сынст витнеманть, мезе эряви теемс тень туртов. Кортатано тевтнеде, чарькодемга вейсэ, мезе моли перьканок. Мезе моли перьканок. Теде кортынек течи, атянь-эземсэнть. Сехте покш проблемась, сехте покш стакачись минек эрзя раськенть, те васенцеде сехте покшось, те ёмась кемемась. Ёмась кемемась сы читнес, ёмась кемемась шабрантень, ялгантень, перька аштицятненень, ёмась кемемась вадря эрямос. Ломантне арсить мезеяк а полавтови зярдояк. Те васенце проблемась. Омбоце пек покш проблемась те ёмась критикань койсэ арсемась. Мезде те? Рузокс те карми критическое мышление, сон ёмась. Минек раськесь кармась кемеме весементень, мезе сонензэ ёвтни кирдивиесь, прявтось, кулялопась, тосо телевизорось, теде башка ламо мезе. Колмоте стакачись те эрзянь келень ёмамось. Эрзякс пек аламо эрзят чарькодить, седеяк аламо кортыть. Ков те весе минек ветимизь? Минек ветимизь вана те течис, зярдо минь ёматанок пек куроксто, бойкасто. Вот. Неть вана тувтал, те неть стакачитне, конататнень мон ёвтынь, минь кортынек, сынь ветизь раськенть тев, ситуация, зярдо минек марто те кирдивиесь мезе мелезэ ули. Мезе сон ёвты, минь кемдянок. Ванодо, ломаненть ёвтасть, зярдо сонзэ критикань койсэ арсемазо, сон арси, эряви арсемс, мезекс истя, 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 виде, виде, ванса лия таркасо мезе теде сёрмадыть. Течинь эрзятне тосо Россиянь Федерациясонть сынь истя а арсить, седе ламотне. Сынь кемить. Сехте покш манчемась кирдивиенть течи Московонь, те Россиянь лангс свал та-кинь ули мелезэ каявомс. Келя, каявить, нельгсызь весе минек паксятнень, виртнень, месе модапотсонть весе нельгсызь. Теде башка, кирдивиесь ёвтни миненек, мезекс Россиянтень эряви свал ветямс тортинге. Келя, тосо сень покордыть, тень покордыть, тень кисэ стятано, сень кисэ стятано. Алкукс тувталтнэ лият. Ванодо, истя кортыть каявомодонть, косо Белоруссиясо, тосо Пелевеёнонь Кореясо, ансяк сеть мастортнэсэ, косо прявтось эли системась ламо шка а полавтови, кода ульнесь Сталинэнь пингстэ, кода ульнесь Советэнь Союзсонть, кода ульнесь, кода течи Кореясонть, Пелевеёнонь, кода Белоруссиясо, тосо Лукашенко, кода Россиянь Федерациясонть. Сон ламо шка те ломанесь ашти прявтокс, тень пингстэ мезеяк паро ёнов а полавтови. Юты шка ломантне кармить кевкстнеме, а мейс мезеяк а полавтови, ванка улить сюпав масторт, минь сюпав мастор, а эрятано истя берянстэ. Секс те ломанесь тандавтни лиятнень тортингесэ, ушоды тортингенть, ломантне арсить, а нама, тортинге моли, мезеяк а теят. Весень ули мелест нельгемс, а минек эряви аштемс, идемс эсь масторонть. Кармавтомга весень истя арсеме, сынь капшить минек весень, весентнень велявтомс рузокс. Те седе, седе шожда. Ансяк те манчема. Алкукс, течинь шкась, течинь шкась те шка, зярдо калады Россиянь империясь. Мон содан, ламот, ламот а кемить, ламонень те а вечкеви, ансяк мезеяк а теят, ледстинк, кода каладсь Советэнь Союзось. Кияк эзь арсе, кияк эзь учо, сон каладсь. Истя? Истя. Ней вана арсетяно, а мезе седе тов? Мезе, мезе карми те кев, кевпоколесь, конась, мезе карми кевпоколекс, кона верде пры и ушодови те весе прамось кирдивенть, мон а содан, таго мезе карми. Тынь тень течи неидядо, ванодо. Тортингенть ушодызь тако ли нельгемга Крыменть, саемга Украинань эзь лисе, кемень иеть ютасть. Ней вана мерсть СВО та-кодамо моли, колмо, колмоте ие моли. Улить кодаткак истят, ну, кардинальнойть полавтомат, эряви учемс таго мезе вана ванды таго мезе полавтови, Киевенть ванды сайсызь и карми, кода сынь мерить, победа. Мезяк а карми. Мейсь а карми? Ванодо, зярдо Пелевеёнонь Кореясто ускить ушмант, арсить таго мейсэ лездамс, те а лезды Россиянь Федерациянтень. Мон неть ушмантнэ аламо маштыть васенцеде, омбоцеде сынь зярдояк эзть тюре тортингесэнть. Кияк а соды, кода те карми. Атянь эземесь, теде башка, ванодо, кода кирдивиесь кармась пелеме, кирдивиесь кармась пансеме атятнень, ванодо, Нуянь Видязнонь каршо криминалонь тев тосо, Михаил Четвергов каршо криминалонь тев, Михаил Мишанень 76 иеть, теяк истямо террористэсь, кода Махровой, кода кортыть, да, сепаратистэсь. Те ломанть, конат ансяк вечкить эсь раськенть. Ансяк теде кирдивиесь пели. Мейс пели? Те а максы сонензэ кирдивиентень седе бойкасто рузыявтомс раськенть. Вана мезе сон пели. Мезе ули седе тов? Атя, да, нолдык чумом. Атятне теде содасть. Атятне, атянь эземесь теде содасть. Те кемготово иестэнть минь кортынек Пиргужин азоронть марто, сон монь сестэ мерсь: кармить полавтомат, минек кармить лепштямо, минек мезеяк а кадыть, весементь нельгсызь. Мон сестэ сонзэ кеминь, а кеминь тесэ, кода меремс, кавто ёндо, кода-бути арсян, лепштямо, мезень кисэ лепштямо. Сеть шкатнестэ минь пшкалинек тосо гимназиядо, мезде эрьва мезде. Течи минь чарькодь, секс, секс инязорось ульнесь кочказь лия масторсо. Те а монь вадря чиденть, та-кодамо монь тосо, кода мерить, талантнэде, эряви ульнесь теемс пелькс та-кодамо лия масторсо, омбо масторсо. Россиясо сонензэ а максоволь терямс. важодемс. Лиссь истя, кода атятне мерсть. Минек, минек меземеккак арась. Эрзя Мастор кулялопась Ларинэнь кедьсэ. Фондонть саизь, полавтызь. Коцтонть, раськень коцтонть, конанть ало неть Ларинатне, Тултаевтне аштекшнесть, сон фашистэнь келя. Вана аумок ютась съездэсь, Мордвань, да, Мордвань съездэсь ютась, кие, кие а соды, тосо сонзэ резолюциясонзо улить полавтомат. Ну, резолюциясь кода свал, усилить, повысить, обратить внимание, активизировать. Мезеяк седе, мезе онкстави. Активизировать мейс онкстаса, килограмм, мейс тосо, метра. А онкстави. Ансяк тень пингстэ сынь полавтызь лемензэ. Тосо ульнесь мордовский, эрзянский, мокшанский, кармась ансяк мордовский. Те истямо эскелькс рузыявтомантень. Сынст марто вейсэ важоди Столица С кулялопась, ванынк, кода сон важоди, кода сынь сёрмадыть, манчезь мондень, Виталий Ромашкин, да вана меельце тосо ули сёрмадовкс, Рангаев Сашадо манчить, эрзянь промкстонть манчить, эрьва мезде манчить. Ну, чачома таркамгак манчизь тосо, весементь манчизе. Истя сынь манчить промкстонтькак, истя сынь, конань минь ютавтынек эстень масторсо, истя сынь манчить промксонь мельсамотнеде. Там Болькин хочет быть царем, там, там будет одна эрзянская религия, а Ромашкин будет самым главным священнослужителем. Те косто сынь тень саить, мезестэ сынь тень потить, ну, мон а содан. Секс, секс атянь эземесь сась мельс. Ламонень а вечкеви политикадо кортамось, ансяк теяк синдром. Мон вишка ломань, истямо, мон политикадо а кортан, мон мезеяк мезеяк монень а тееви, а полавтови. Теяк косто моли? Теяк моли тосто вана лепштямотнеде кирдивиенть. Мейс? Ёмась, ёмась венстямочись, ответственность. Эрьва ломаненть ули венстямочизэ. Васенцеде эсь тевтнень кисэ, эсь прянть кисэ. Мон эрян, мон таго мезе теян. Монень эряви чарькодемс, кодат улить чалгавкстнэ неть монь тевтнень, последствия, чалгавкстнэ кодат. Мон таго мезе теян, мезе седе тов, мейсэ те велявты монень. Те васенце. Мейле венстямочи эсь эйкакштнень кисэ, эсь поланть кисэ, нинть кисэ. Сон минек ёмась. Ломанесь мери, да монь мияк а эряви. Кадык эйкакштнеяк истя эрить. Сынст течи панить цёракатнень тортингес, тёжа ломать эрьва чи чавовить тесэ. Да, паро, вадря, мезе тон теят? Теят! Минек эряви велявтомс кемеманть, минек эряви велявтомс венстямочинть, минек эряви велявтомс эрзя раськень ёжонть. Минь вейке раське. Мезекс те эряви? Васенцеде, ломаненть туртов, кона вечкесь раськенть, те чарькодеви апак ёвтне. Раськесь те вий. Зярдо минь вейсэ, минь вий. Мезекс те минек эряви? Мон ёвтаса, мезекс те эряви. Вечкеви тонеть, а вечкеви тонеть. Россиянь Федерациясь калады, каладома икеле, истя кода каладсь Советэнь Союзось. Тон, тон марсить, кода Советэнь Союзонть каладомодо икеле кияк тосо яволявтокшнось? Курок калады. Эзть корта, сон калаць. Мейсэ Россиянь Федерациясь Советэнь Союзсто седе вадря? Тортинге вети. Сыця иетнестэ бюджетэзэ 40 процент молить тортингес. Кодамояк мастор, кодамояк мастор истя а кирдеви. Тевензэ а пек вадрят. Мезе карми седе тов, зярдо минь а кадовтано эрзякс? Те вана эрьва кува неть рузтнэ тургадыть, 100% тургадыть. Сынь кармить чумот, эряви та-кинень пандомс репарацият, мезть. Минь сынст ютксо човорявтано. Човорявтано. Седе тов карматадо, карматано те вана весе рузонь мирэнть марто та-кода моли семия. Рузонь раськентень сави ютамс секе кинть, конань ютызе Гитлерэнь раськесь тортингеде мейле. Истя ули, ялгат. Истя ули. Сынст марто вадря эрямось истя васоло. Минь а пачкодтяно те вадря эрямонтень. Ули лия та-ки. Эрзя раськенть. Теде кортась промксось. Минь васняяк арси, минь арсинек ват, кода меремс, паро ладсо тень весе теемс. Минь пшкалинек кирдивиентень, мейс тынь таргинк эрзянь, ёртынк эрзянь келенть школатнестэ, велявтынк. А велявтсы. Сон а велявтсазо, сонзэ лият интересэнзэ, сонзэ лият атёкшмелезэ. Панжодо гимназия, энялдынек. Панжодо гимназия, максомга тосо весе дисциплинатнень эрзянь кельсэ. Мезе Тултаев мерсь? У нас журналы есть, у нас кружки есть. Истя келесь. А мейсь рузонь келенть истя а тонавтомс? А, то, а, тонав, а тонавтомс рузонь келентень. Школасто ёртомс, а журнал, кружок панжомс, весе кармить рузокс кортамо. Сынь чарькодить, косо мезе. Арасть книгат эрзякс нолдавить аламо, кинот а нолдавить. Вана сюконямот Сантяю Чеваткин ялганзо марто Азор кинонть теизе, ну те вейке ломань, мезе сон теи? Кирдивенть ёндо кодаткак лездамот арасть. Секс каладомадо мейле эрзятненень эряви улемс вейсэ. Мезе теемс, теде кортась промксось. Кодамо минь арсетяно стявтомо Эрзя мастор? Сон те резолюциясь ули эрьва кува. Велявтан аламодо удало, атянь эземесь сась истямо мельс. Те, мезе мон течи кортан, те, кода меремс, икеле вал, те икеле вал. Течи, зярдо мон кенерян, он ёвтаса, мезе промксось сёрмадсь резолюциясонзо. Тосо ёвтаса рузокс, ёвтаса эрзякс, или эрзякс, мейле рузокс ёвтасынек. А седе тов, таргочитнестэ, карматано кортамо эрзянь культурадонть, эрзянь кельденть, теде башка карми вишка пелькс Эрзя мастордонть. Кодамокс минь сонзэ несынек? Кие, кие тосо, кода тосо вети куротне улить, мезе истямось атянь эзем, мезе истямось промкс, мезе истямось кирди юр, конасонть, конадонть тандадсь ФСБ-сь куломазонзо, та-кодамо организация кирди юр. Кирди юр те система, эрзянь система, эрзя раськень система. Ули раське виру, ули сету раське эстэнь масторсо. Сынст ули истямо системаст. Сынст кияк ковгак а ускси ФСБ тосо кевкстемга мезекс тынь тень теинк. Косто те саевсь? Атянь, атянь эземесь минек ульнесь умок, сон важодсь. Инязорось минек ульнесь умок. Мезе полавтовсь? Ули инязорось, ули инязоронть секретариатозо, ули атянь эзем. Инязорось аволь царь, кода менди тосо столицаэсь. Инязорось ансяк ломань, кона пшкади атянь эзементь пельде. Весементь, весемеденть сы мельс атянь эземесь, аволь инязорось. Инязорось кунсолы, мезе сонзэ мери атянь эземесь, сень сон ёвтасызо эрзятненень. Вот атянь эземесь кемекстызе истямо ульнесь тейнек конёв, косо сёрмадозь эрзянь кочкавиця куротнень кочкамодо важодемадо кой-лув. Это положение о работе и выборах эрзянских представительских органов. Вана те мезе ульнесь. Теде башка, мезе мон ёвтынь, тосо сёрмадозь, кода промксось ютавтови, кода делегаттнэ кочкавить, кода атянь эземесь кочкави, кода те весе важоди. Минек ульнесь тень кой-лувонть коряс, минек ульнесть кармавтома ютавтомс промкс. Ансяк те комсьвасенце иестэнть. Ансяк Россиянь Федерациясонть течи а ютавтовить кодаткак кочкамот. Секс атянь эземесь сась мельс: вадря, сестэ ютатано промкс, конататнень сыть эрзятне, конатне лексить эрзянь ожас, истямо ули вал, лексемс эрзянь ожас, те эрямс эрзянь койсэ, мелявтомс эсь раськеденть. Те а естественно, ульне так кодат, кода меремс, да, случайные люди, то собственно мерить, да, истяконь, истяконь ломанть пурнасть. Ломантне мольсть васов, лия масторов, пандсть ярмакт, пандсть шка. Те ломанть, те ульнесть ломанть, конат мелявтсть, мелявтсть эрзя раськеденть, мелявтыть течияк. Нама, те а сехте вадря вариантось. Лията арась. Минек тесэ промксось а пурнави, пурнави вана мордвань съезд, пурнави тосо два притопа, три прихлопа, ярмаркат, свистулькат, мазыйть оршамот. Тултаевень кевкстизь, кода тосо эрзянь келесь. А тут надо приложение такое мне сделать, чтобы глаз не оторвать. Превтеме. Эряви школав велявтомс эрзянь келенть. Велявтомс эрзянь келенть школав. Вейке пункт. А сон тень а тейсы. Эно, ютась, секс промксось ульнесь ютавтозь Эстэнь масторсо, тосо эрьва мезде кортынек, тосо ульнесь вана те юровтозь вановкстнэ эрзянь тевтнень лангс, ульнесть юровтозь вановкстнэ Эрзя масторонть лангс, тосо промксонть ульнесь кемекстазь, кемекстазь ульнесь Койлув минек герб, герба тёкшстонть, эрзянь гербтэнть, тосо ульнесь кемекстазь Койлув эрзянь масторонь территориятнеде, кордонтнэде. Теде минь карматано кортамо седе тов. Аволь весементь а сиземга ломантне, аламонь-аламонь. Васняяк ёвтнесынек, мейсь Мейсь промксось сась мельс а кадовомс неть минек территориятнесэ, течинь администрациянь кордонтнэсэ. Ну, те манчема. Тако-ли, таки, мерсь, эрзятне мокшотне марто кармить эрямо вана тесэ, вишка таркасонть, апак арсе лия таркатнеде, косо минь эрятано. Минек кевкстимизь, эзимизь. Васняяк икеле минь кортынек истя, минь карматано тееме Эрзя масторонть Мордовиясо. Ансяк зярдо Россия колынзе весе мельсамотнень, вейсэнь вельсамотнень модамасторонь, каявсь ве таркас, нельгизе тосто Крыменть, нельксэсь тензэ ниле буйть Украинань, сон путызе, аравтызе эсь прянть те вана мельтопавтомань таркастонть, мельтопавтомань пертьпельксэнть, территории права кордонтомбалев. Секс минь арсетяно, кадык карми истя: Нижноень, аламошка Рязанень, аламошка весе Пензань, весе Ульяновскоень. Ансяк те а карми, кода тандавтнить оккупация, те тердема вейсэнь важодемас. Вейсэнь важодемас. Стявтомас, Эрзя масторонь стявтомас. Сон а тееви та-кодамо сыресь тосо, Болькинть-мезть. Сон а тееви, зярдо те тевс стить Виталий, Саша Рангаев, лиятне. Сон тееви ансяк сестэ, зярдо ломантне кармить содамо, кодамо мастор минь тердтяно тееме. Зярдо сынь несызь, чарькодсызь, зярдо ломантне мерить теке Рязанень буень, Пенза, Пензань буень, те вадря. Тосо арась кодамояк эрзянь диктатура. Течинь лемезэ Эрзя мастор. Ансяк тосо улить ёнкст, теде ёвтнетяно седе тов, тосо улить мокшот, Мокшонь республика, тосо ули тосо улить татаронь кавто ёнкст. Ансяк те вейсэнь раськеть. Те аволь тосо Булькин царь, ну, превтеме ломать. Превтеме ломать. Вана истя тевтне ялгай. Мон ёвты эрзят, минек кадовсь вете минутат. Мон ушодса резолюциянь ловноманть, мон арсян. Шумбра ульть, Николай, сёрмады ломанесь. Шумбратадо эрзянь парт ломанть. Шумбратано, Николай, шумбратано. Вот. Мон а содан, кенерян келян резолюциянть ловномонзо. Мон ловноса сестэ эрзякс, вишка комментарий марто, а кадомга те тевенть, а мейле рузонь субтитратнень минь тов пултсынек. Вот так, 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 аштеде. Муеви. Ули. Кенерян мон арсян. Эрзянь промксонть резолюциязо. Эстэнь мастор, Отепя ош, таштамковонь 20 вейксэце, ожоковонь васенце читне. Минь, эрзянь промксонь делегаттнэ, Боляень Сыресь инязоронть, Атянь Эземень пшкадематнень, Эрзя раськеайгемань активисттнэнь кортамотнень кунсоломадо мейле, чарькодезь эрзя раськень стакачитнень, кода Мордовия Республикасо, истя диаспорасотнеяк, чарькодезь эсь венькстямочинть ответственность, эрзя раськенть, од эрзятнень икеле, конат течи ёмавтыть сюлмавксонть эсь нациянть марто, эсь эрзя масторонть марто, сынек мельс. Ёвтаса рузокс. Мы, делегаты Эрзянского национального съезда, заслушав доклад Эрзянского инязора Сыреся Боляеня, обращение Атяни Зем, а также выступления активистов национального движения, осознавание тяжелое положение, в котором находится эрзянский народ как в Республике Мордовия, так и в диаспоре, понимая ответственность перед эрзянским народом, в частности перед молодым поколением эрзян, которые на наших глазах теряют связь с нацией и Эрзянь Мастор, постановили. Ловомс Мордовия Республиканть, Пензань, Ульяновскоень, Нижноень территориянь администрациянь теематнень аволь легитимнойкс. А сынст кирдиюртнэнь истямокс, конататнень арасть мельтопавтомаст ветямс тевть неть модатнесэ эриця эрьва кодамо раськень ломантнень пельде. Признать, пункт первый, признать Республику Мордовия, Пензенскую, Ульяновскую, Нижегородскую, Рязанскую области нелегитимными территориально-административными образованиями, а органы власти данных образований органами без представительных функций, которые не могут представлять многонациональное население данных территорий. Омбоце пунктось. Территориятнень, конатнесэ течис эрить эрзятне, Россиянь Федерациянь кедензэ ало седе тов кадовомась, вети эрзянь раськенть пезэнзэ ёмамонзо. Россиянь Федерациянь, кода Мордовия Республикань политикань аспекттнэдеяк, вейкеськак апак ёнкста эрзя раськенть, сонзэ нациянь идентичностенть, культуранть, келенть, кемеманть ванстомазост. Мекевланг, Кремлянь политикась вети эрзятнень, кода лия финно-угрань раськетненьгак, седе куроксто эрзянь раськенть рузонь этноссонть човорямонтень, ёмамонтень. Россиянь Федерациясь вети кекшезь этноцид эрзятнень каршо. Ловнан рузокс. Дальнейшее пребывание в составе Российской Федерации территорий, на которых компактно проживает народ эрзя, означает окончательное исчезновение эрзян как народа. Ни один аспект политики Российской Федерации либо Республики Мордовия не направлен на сохранение эрзянского народа, его национальной идентичности, культуры, языка, религии. Более того, проводимая Кремлем политика в отношении эрзян, как и других финно-угорских народов, нацелена на наше скорейшее растворение в русском этносе. Российская Федерация проводит в отношении эрзян политику скрытного этноцида. Колмоце пунктось. Эрзя раськень ванстомазо, касомазо, раськень экономикань, политикань, лияткак мельтопавтоматне максовить эрзянь раськентень ансяк эсь олячисэ эриця Эрзя Масторсо. Течи эрзя раськенть айгеманзо сехте покш кармавтоматнеде Эрзя Масторонь стявтомась. Промксось неи Эрзя Масторонть олячисэ эриця, мельтопавтомань ванстыця, демократиянь кирдий масторокс. Федерациянь Республика Эрзя Мастор. Эрзя Масторось эрзятнень туртов максы эсь мельсэ эрямонть. Кирдий масторось теи-аноксты политикань нациянть, косо эрзянь ломанекс ловови Федерациянь эрьва эрицясь, раськеундоксонзо лангс апак вано. Эрзя Масторсонть эрьва эрицянтень максови мельтопавтома ванстомс-кастомс эсь раськень идентичностенть, келень культуранть. Те мельтопавтомась кемекстави Конституциясо. Кирдий масторонь территорияс совить модатне течинь Мордовия Республиканть, Пензань, Ульяновскоень областенть, Нижноень, Рязанень областнень пелькстнэ. Административень теемазо. Кавксо ёнкст, конатнеде кавто татаронь раськень. Эсь мельсэ тев ветиця Мокшонь Республика, Федерациянь прявтошось Саран ош. Ловнан рузокс. Сохранение эрзянского народа, его развитие и реализация национальных, экономических, политических и других прав возможны только в самостоятельном государстве Эрзянь-Мастор. Создание Эрзянь-Мастора является главной задачей эрзянского национального движения. Съезд видит государство эрзян как абсолютно самостоятельное, правовое, демократическое государственное образование – Федеративная республика Эрзянь-Мастор. В государстве Эрзянь-Мастор эрзянский народ реализует свое право на самоопределение. Государство берет курс на построение политической нации, где эрзянином будет каждый гражданин Федерации, невзирая на его национальное происхождение. Реализация гражданами Эрзянь-Мастор права на сохранение и развитие своих национальных идентичностей, языков и культур будет закреплено в Конституции. Территория государства будет включать земли Республики Мордовия, Пензенскую, Ульяновскую, части Нижегородской и Рязанской областей. Административное деление – 8 кантонов, из которых 2 татарские национальные и Мокшанская республика, столица федерации Саран-Ош. Тесэ вана ламот ушодыть пижнеме. Мейсь все весе кармить кода эрзякс меремс, эрзянами. Те эряви чарькодемс истя. Ломанесь, кона эри Эрзя масторсо, сон эрзянь, эрзянин, меремс истя. Кода течи Россиясо русский. Ансяк, те ансяк гражданонь лемезэ, гражданство меремс истя. Истяк сон кадови мокшокс, кадови татарокс, тосо кармить школатнесэ арсетяно тонавтомо вейксэце классос тиринь кельсэ, рузонь буйтнесэ, рузонь кельсэ, татаронь буйтнесэ, татаронь кельсэ, мокшонь республикасонть, мокшонь кельсэ. Ульнесть ламо пелькстамот, ламо пелькстамот, мейсэ а эрзя мокшонь мастор. Минь, кода меремс, а каршо, ансяк теде кортамс а кинь марто. Минь промксос тердинек пек ламо ломантнень, ансяк мокшотне эзть са. А зярдо минь меринек эрзянь мастор, мейсэ эрзя-мокшонь? А вана теевлинек эрзя-мокшонь мастор, седеяк ламо кармавольть пижнеме, а мейс эрзя-мокшонь мастор, мейс минек эзинек кевксте. Те резолюция промксонь. Кода мельс сы промксось, зярдо те весе ломантне пурнавить вейс неть ёнкстнэ, истямо карми мельс самось. Минь лиякс кодаяк а лиси, чарькодтядо? Ялга, чарькодят. Ловна седе тов. Эрзянь кирдиюронть нациянь стявтомадо политиказо а моли татартнэнь, рузтнэнь, мокшотнень ванстамс эсь раськетнень мелест каршо. Эрзя масторось лови кармавтомакс ванстамс федерациянь раськетнень, кода лиятненьгак, весе мельтопавтомаст. Строительство эрзянской политической нации не означает, что государство не признает потребности татарского, русского и мокшанского народов, проживающих в федерации, или отрицает их существование. Эрзянь мастор возьмет на себя обязательство не декларативного, а реального обеспечения всех прав указанных национальных групп, а также других народов федерации. Эрзя масторонь стявтомадо яволявтоманть видьс, эсь масторонь стявтоманть кисэ эрзя раськень тюремань ветиця виекс ловомс кирдиюронть инязоронть марто. Кирдиюронтень совить ансяк эрзят. Эрзякс ловить сень, кие панжадо, весень пингстэ яволявты эсь прянть эрзя раськень ломанекс, тень пингстэ ёвтазь эсь эрзянь ундокстнэде апак вано кеметь а кеметь сынь. Теде башка эрзякс ловови се, кие тонадсь эрзянь келентень, корты эрькестэ эрзятнень ютксо, лови эсь прянть эрзянь нациянь пелькскекс, натой зярдо эрзянь ундоксонзо сонзэ арасть. Тень пингстэ Эрзя Мастор Федерациясь весементь тейсазо ванстомга олячитнень, мельтопавтоматнень эрьва ломаненть, кодамо раськесэ сон а улевле. До момента провозглашения независимости Эрзянь Мастор борьбу эрзянского народа за самоопределение возглавляет Кирдиюр и лично Инязор. Принимать участие в формировании органов Кирдиюр могут только эрзяне. Эрзянами съезд признает тех людей, которые открыто и публично заявляют о своей принадлежности к эрзянской нации и способны доказать свое родство с человеком эрзянского происхождения, без оглядки на уровень семейных связей. Также эрзей является человек, который овладел эрзянским языком на уровне, достаточном для свободного общения, и признает себя частью эрзянской нации, даже не имея ни капли эрзянской крови. При этом федеративное государство Эрзянь Мастор гарантирует соблюдение прав и свобод всем гражданам, независимо от национальности. Котоце пунктось. Кемекстамс Боляень Сыресь инязоронть мельтопавтоманзо, кармавтомс сонзэ седе товгак топавтомс инязоронь тевтнень зярс а тердеви эрзянь промксось, козонь делегаттнэ кочкавить олячисэ, ёвтазь эсь меленть апак пеле, зярдо тень кисэ а кармить улеме эрзянь активисттнэнь каршо репрессиятне-пансематне. Подтвердить полномочия действующего инязора Сыреся Боляеня и обязать его исполнять обязанности инязора до момента созыва промкса в атмосфере свободного волеизъявления и отсутствия репрессий и преследований эрзянских активистов. Сисемце пунктось. Кемекстамс течинь Атянь Эзементь мельтопавтоманзо, важодемс эрзянь тевсэнть седе товгак, лемрисьмень апак панжо, ванстомга Атянь Эзем совицятнень. Подтвердить полномочия действующего Атянь Эзем, не раскрывая его списочного состава, с целью минимизации рисков для безопасности старейшин. Вана истя. Те ульнесь промксонь резолюциязо. Те мезе ульнесь кемекстазь ломантнесэ. Мезе седе тов, карматано ёвтнеме седе тов. Сы таргочистэнть карми истямо структуразо, теемазо. Кортатано эрзянь кельденть, кортатано кулятнеде, литературат, мезть. Меельце, мейле кортатано эрьва тарго те. Эрзя Мастордонть. Кодамо, кода кочкавить ломатне, кода кочкамить, кодат улить ветикуротне, прявт ветикуротне, кода сынь кочкавить, кода кочкавить прокурортнэ, кода кочкавить судьятне, кода тень теемс, мезе тосо леднемапеленть марто, мезе тосо каявкстнэнь марто, налогтнень марто. Теде карматано ёвтнеме. Минек арась, кода меремс, шкась, смустесь, седе тов кортамс ансяк культурадо, валмородо, мородо. Мейсь? Ломанесь вейке пильгезэ калмосо, а сонзэ мельде, а паро, кортатано вана кельденть тосо, кодамо валморось вадря. Минек атятнень саить ФСБ-с, 90 иень атянть саить ФСБ-с, а минь карматано валморот ёвтнеме. Минь карматано ёвтнеме те каналсонть политикадонть, ялгай. Истя эряви, лиякс кодаяк. Вастомазонок сы таргочистэ.